Ӟечбуресь, эшъёс, кемалась ӧм ни адӟиське, мынам трос выль иворъёсы вань, соин ик кутском ӝегатскытэк. Дыр вуиз, яке кисьмазы удмурт егитъёс, ӟуч мультфильмез удмуртэ берыктӥзы. Одӥг гуртын улӥз пуны. Котьку аслэсьтыз ужзэ умой нуэ вал, но пересьмиз. Кужмо кариськы. Тон мар, писпуэд тубыны малпад-а? Ма, тани тылобурдо кутоно вал. Ага. Нылпиез ӧд погма. Ма, мар солы луоз? Ну, ӟеч лу. Мон марайко. Мар? Нош ик? Ӧвӧл. Тынад сиемед потэ? Тау тыныд. Тон пыр-а? Марысь мар. Валасько, та сяна ужъёс уз ни луэ, но оскеме уг поты. Берыктэ на вал «Простоквашино», «Ну, погоди», «Винни-Пух» но Кеша сярысь мультфильмъёсты, пожалуйста. Али гинэ лымы шуназ кадь, нош табере льӧмпу но сяськаяське ни. Эстониын продвинутой удмуртъёс Гербер ортчыто ни толэзь пумын. Гырон быдтон Удмуртиын нош 29-тӥ инвожолы гинэ чакламын, солэсь азьвыл луоз на Ижын Кар Гербер. Балезино ёросын бесерманъёс но гырон быдтонэз пусъёзы. Кӧня шулдыръяськонъёс, ваньмаз вуылыса но уд вуы, нош мукет сямен учкиськод ке, Гербер, гырон быдтон праздник со нырысь ик гуртоослэн, музъем вылын ужась адямиослэн. Нош мае ми адӟиськомы элькун Герберын? Трос-а отын гырись-кизись воргоронъёс? Тросгес люкасько дыр мон кадь ӝӧк сьӧрын пукса ужамъяськисьёс гинэ. Чектӥсько Гербере дресс-кодэз ортчыса гинэ пырыны. Кидэ возьматӥд, мозольёсыд вань ке, пыр, ӧвӧл ке, гуртад бер. Ужась адямиос ичи ӧвӧл, калык люкаськоз. Кылсярысь, адӟем каре Дэбесысь Николай Тутаевлэсь но Данил Поздеевлэсь гуртсэс ас киынызы утялтӥзы. Но ужась сямзы пумысен юанъёс медам кылды шуыса, нимысьтыз туспуктэмъёс но лэсьтӥзы. Ужаськисьёс пумысен ивор вань. Балезино ёросын уг тырмо агрономъёс, зоотехникъёс, водительёс, инженер-механикъёс, скал кыскисьёс, трактористъёс но токарьёс. Секыт югдур, эшъёс. Нош малы? Егитъёс-то вань, только соос карын асьсэлы тупамон уж быръизы. Кылсярысь, Балезино ёросысь ик Роман Дементьев уж бергатӥсько шуэ, гуртэ бертыны уг ик малпа. Максим Князев Москваын дышетске, берытскиз ке но, бусые гырыны уз поты, со театрлэн сцена вылаз гинэ лёгаськыса ветлоз. Князевлэн сыӵе ик Наговицын эшез вань. Шаркан ёросысь нылъёс-пиос нош асьсэлы «Порозмафи» группа малпазы но уй клубъёсты калтырто. Кин ке диджей, кин ке фотограф, кин мар каре, только гуртэ берытскисьёс ӧвӧл. А ведь ваньды, вылӥ верамъёс, Гербере шулдыръяськыны мыноды. Адӟисько ке рос-прос удмурт кылын лэсьтэм сайтэз, шунды но яркытгес пиштыны кутске кадь мон понна. Пусъеме потэ «Иднакар» газетэз. Адӟем карымон. Котькуд ёрос газетлы, администрацилы лэсьтоно таӵе сайтъёс. Табере кӧня ке ялонъёс. Туннэ Удмурт театрын «Камали» студия концерт сётэ. 25-26 куартолэзе вылӥ верам Эстониын удмуртъёс Гербер ортчытозы. 12-тӥ инвожое Ижкарын гырон быдтон луоз, 15-тӥ числое Лудорвайын Open Air, 29 инвожое ваньдэсты ӧтиськом Алнаше элькун Гербере. Концертъёс, жаляса верано, ӧжытгес, но эн ӝожоме, «Мынам Удмуртие» радиоын удмурт кырӟанъёс нуналлы быдэ чузъясько. Таин туннэ понна мынам ваньмыз. Мукет иворъёсты лыдӟе «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтысьтыз. Ӟеч луэ.